Donc, on enfonce la grenade. Après, on met ce qui bloque. Normalement, il y a un petit morceau de scotch, hein, pour bloquer encore mieux. Et voilà, et ça tient. Bon, une bille qui tombe, c'est pas grave. Ils sont dans le bac, colonel. Je vais pas résister. Faut tout te dire à toi. Pas une grenade à la pave. Merci, colonel. Vous allez tous router. Honte. Ouais, elle a gagné. On a eu. Ouais. Shaking their ass like they just don't care.